Borjan lapen Bogojan konstituensi hini pangrumpet pen kongres atau mekang. Nilebelong APHL se tum kangdang mekang ni. Habidainar katengkeng ajok inudau suapran kedam. KSA Samson Teron Nijangkar Bianglong District Committee tumpen perang kemeke papon. Penanganan konstituensi long Development Front Sengkrai si MEC Githurji Chon Pro tum ke BJP RSS tum si ke toipen ke paklem pusi APHR si tum akoi kiwan. Kedam tang penanganan dimpen me do dera pi jangmi poni phaing kora ke thomani Borjan Mondol Kongres Komiti lapen Bogojan Mondol Kongres Komiti tumpen patir piponsi Kongres asong tum cerap tong me penepon labang so melong alhi sar poman pen Karbianglong District Kongres Komiti ame phu sumrong hang chetong dun lason si abarim MLA klengdun ingti abarim EM Asuk Teron abarim EM Bidasing Rongpi Gulab Saikia Daniel ingti Bongsolek hepen cenglok yong dum Kongres saklembang tum chetong dun Melong penangan arat BJP asong pen CUC Kongres along cepa okdun lason si kibang GMC kang bai mate election hut la konstituensi hini koson si Kongres asong kacepa hajima pu aputhak cethan cemum pedopon la pentu long krepo konstituensi ke Kongres si hai popusi sumrong hangpen ningjepon hanjang sopen Rajib Sonrong pi report Malong News akan long education lain kapre di partai lain klaim ke dam katuri tangka copan lima sih lah tanah tu macam ini mana mangai kontraktor mana kar bingung bangkan apa CME MMC tu si kontraktor tanah tu mau mangai kupurun lagi ahok pera kami klaim tu mana deal tu long atangka puasa nangai lili kilo atangka puasa kan nangai pipi central government mana atangka lili taka state government long tu mana state government ini minister teman Kili tak sosi tangkap puasa nanti lele alam bang cini. Si atangka nanti lele kau nama akama mu bang pantai kali. Lahirlah orang tu non kemang bola. Nasi non la jujur aku bisi. Non parti dolang aku bisi kita. Cipu aja itu, jejong aja. Election nanti lele tu sop parti. Alam itu masa putar bisi siapa Nanti dan ini pun ada tanda, alang itu mungkin parlai tu. Tangte, patumi japralang solong nali tum homosti hini farman meeting doig lo. Sontak taksi pini tada homosti hini farman tum awareness program doig lo. Tangte la sarita mate la long pli a homosti yang bong banai tum kongres ke haji pankan mungkin hedo. La long pli kan long thama bang iklan. Nilip konstituensi ke parlo sarthe tok BLP school pathua klamalong jangmi poni phaing kora ke thom arni APHL sia song tum kangdang mai padopon labang so melong BJP ASDC Congress pen chenglok asong pen penangan ratum APHL sia song long chepok dun pusini to pherang ke pen berta nang pale labang so melong APHL sia mai phu JI kathar alhisar poman pen chatong dun lason se Rajasti so Rita Kramsapi Rajan Timung Kursing Timung Dipen Rongpi Diuri Teron pen chenglok tum ta chetong dun Melong nilip konstituensi long APHL sia song kicepahai thekja phan bidi sore chepachoy ponsi me mission pen pechon pon choki hola pen Ramesh Teron report Malong News meeting ke nilitum dak nilip a constituency APHLC along nangke dunji atum aning hang pick up hosi nitum dak mass joining dolo la pendak bang hokep sose amonit di ASDC pen BJP pen Congress pen CPIML pen dak nang join dun lo pini ningarong pikalam idum karbi inglong arat atuman kacelang petji la APHLC along amenta all party leaders popot dak si kacelang petji kacelang pet anatrusi non do bom lo la penke nili tungi pugang tungi la hello la
CRP Director General ta pulo ilitum North East hot ke ning kang sam do etlo pusi pulo lapen ke duliram rong hangta ning kang sam ke wan take a pot pusi nong it along dun set lo la son husi la Armed Force Special Power Act abang ako biduko laki biduke tribal ini tumhan ke rai ji popan kali lagi hala bongo sena RSS atum latung ke bongali bihari se ke che atum sai se hala tumhan ke rai ji phan si la apspa ke kasalam lagi ili tum che pang tang de da puyo tribal atum ili tum ala 6 dolar teng pen long lian ta ni tum nang ji ni voter list along ta ni tum men si do chot nang ji election na ni tum si contest long chot nang ji puki pu de le tum la support la si hala long recap BJP tum ke che tum han non che ho dai det lo hala dak ili tum han kapadik dardun kapisung dun long le de je phan sila apspa ki bi la sila bang so apspa ke la ke ili tum han kali la ke che tum han ke rai je phan sila apspa bi neli tum APHC ben ke condemn lo la pen tum pulo la bang ke che pon tu vek nang idak pe do nang ni tum ke athema APHC ne tum ke ning kang sam men si aron ken constitution ben si kam claim dan candidate content sila kumar bang proportional tum candidate tum vai polonon ke bang ji nili tum candidate kang vai ke ni tum la Rajesh Tiso alang li non nili long sido alang li aprang men ke cheng benta APHLC along how 24 plus organization la pen la aprang chot 6 schedule implementation committee hot pen alang li nang claim dun bom lo nang chipiduk dun bom lo nili tum along alang li vice president la si alang li dak nili basor alang li ke ahem da dak sido alang li phanti ni tum invite Jangmi poni phaingkor player ni ada prang bothar lang so aing namadung kedo chingthong arong karbi arong amekar chingthong ing tiachor kadom rong pharpila pen asupi rupjali ning tipia to maphan habit ainar katengkheng dun pusi nilito pherang kepen betanang pale Jangmi poni phaingkor player dap theang prin prelia porpen ijon habit ainar rong arlo luddamsi rong ang bong hur chodudlo laso hut ingnar tiplung ba mahut chingthong ing tiachor kadom rong pharpila pen asupi rupjalin ing tipia tumke men ke kat tong un edarjok kadom rong pharpia phan ingnar ke pet phedajok asupi ruptalina phan men chewar chor nang koklo lason si lasojok adima lawamasi asupi rupjalin ing tipia bang apran dam nang koklo la penthi chingthong ing tiachor kadom rong pharpi sitame areng hukso nanglo nonamat kadom rong pharpia phan bothar langso sekelang hem along si selang pon bomlo lapen areng ke swahir kang tangra jok kaprek misana de malong an se ke chelang dam jia phan selang bang atum pen pin khat pon thulo bothar lang so pen khorsing teron chingthong pen long ki be report malong news Jangmi poni phaingkor ake thomarni KSA Samson teron nijangkar bianglong district committee atum pen pherangke megi phapon Pherangkia melong dun mai phusar therong hang pen chenglok atum ta chetong dun alang lituma hin pen pherangkia me ki padopon nang kok lake nonjong asam sarkar pen lo charli au somar phan chief minister relief fund pen scholarship ron ponlo laso scholarship jangmi poni phaingkor ICR ni jangkar bianglong along ta MLA Rupsing teron hin pen ron ponlo bon tahal so keron ponalong kiduk au somaratum aphan ke amen pon pepin lapen cholong jun long au somaratum amen si thapona red lasi lake chokche pusi kese atum pen ke jong pon pedo Lasi lasona methang amunit chelang bongbong det titi asai ke ington nangji lapen labang so puta prabjin pen MLA Rupsing teron rada phan lam klar chipi nangji pusi ke hang pedopon phelang pi pen bida sing teron report malong news Kedangtan taring koraisi Chief Minister Relief Fund check distributions labang so a program long dongkam mukam kasa stadium long si labang so program B1 halata ki B1 along nilitung tek down long ateng hote students aphan ki panong pen kiduk der students aphan ki panong pen ke long kun de der atum du aso jai mek si din tum long ki matong ke chengsi hitung kargilo chamia song hamdan district committee hin pen kening jepon gantung alang thela person alo. Chief Minister Relief Fund
ki bi pon ke ki duk de ki boy de lo char di somarsi ja semet pet ke long nang ji sitame halbang so arili kwan long bang ke dili tung ke thek dam long ateng pulo kan te komat ni au somar api apo tung da voreng warsai government voreng warsai tu ya tung si long pon rong bang ke dili tung kar bilo char di song hit bang ke ning du pik lason thak si labang so non mono chesong pon bong KAC a department made health department along halada goreng awar sai ki bi along som thot si isi methang a jung hemisi relatives and wrong mate nepotism ason to labang so check distribution claim poni wrong lo nile tu kabilo chale song pen 20 nong wai thaplang so MLA akyai rup sing terona phan kal juga tu malam tila pusan lo nang ni kaning je pon ateng bulan te labang so check distribution ke kiduk der ke boy der low chart di so mar pansi ke panom BPL especially BPL package personally sita hal bang so BPL ke boreng war sai api apo boreng war sai do er tumanto nam ni MLA yin pen halal alang ni tum ade BPL to kopon asida bang so butak pot akhirnya MLA Rup Singh Teron nang di Prabjin pen langklat kacipi ke akan nang sok lo sin tukar bilu cari song pen nalipa ninje pon itu jongsi nang di labang so ajainek mate labang so langklat CPP pulo tangti netu dong kar bilu cari song West Karbin lama tim pen nalipa democratic way along mate lo sok aja song na non lom penanganan konstituensi along development front pasengsi MEC ki thurji pachon pro ke BJP RSS atoma bidilang no Nilip konstituensi Surupotar konstituensi Langpher konstituensi Chingthong konstituensi pen chenglok non lom BJP RSS atum ke toya muni datum MEC ki thurji pu rong lut bomlom AP Chelsea aphan elong ta pahai long lepusi lason abidilang no ke klem lahai atum ahok pen election thurji pulote ASDC AP Chelsea asong along si wangnangji non ke latum rong ajo development amen NC radaphan ke pamanghu latum ke hempregalam radaphan than hai he latum aphan ke BJP atum si tangka kipi gari kipi RSS atum ke toisi latum ke election ki thurji puchon lason si jangmi poing ko rake thomaning web Facebook along sik shidul atokso along AP Chelsea mai phu jai kathar kursing timung pen chenglo katum lam ther bokon tangte komara tuma phansi ke jongpon alang lituma teng pulote nonomat Nilip Surupotar Langpher lapen Amri konstituensi amen endongsi lamthe chipaklangpon lapen tokso along Amri development front asong aphan ke amen endongsi lamthe arbokpon ADF pen kithur dunji Elvin Teron ke BJP amunit lake CEM bidisar lase alangli ADF pen kithur ke khea farman kali RSS BJP farman pusi akoi pipon lasi manghu dunang ne pusi jokpon lason si Nilip konstituensi amen ta enpon Nilip pulote Nilip Democratic Forum asong aphan tahai puke rat munchi dunlo athe haladak owemia songja Avinas ronghang Nilip Democratic Forum pu sengsi MEC ke thudun ji aphan rong kilut penangan arni dingtanglo lasi Nilip Democratic Forum aphan tong BJP RSS amunit puki jong dama puta radatup munchi damtang lason si Surupotar konstituensi amen ta AP Chelsea tum jongpon Surupotar pulote Simeon rong phara phansi AP Chelsea tum ke jongpon ma athe Simeon rong phar penangan acek lopen election thurji pusi rong lut bom lo lapen mai thai padopon bom lo lasi Simeon rong phar phantong AP Chelsea tum BJP RSS tum ke toy pen ke pathura bang pu akoi ki pipon ma lason si Langpher konstituensi amenta AP Chelsea tum jongpon lasi Langpher konstituensi pulote song ingkoi rapliso se asong a convenor Roton Terang aphan ma athe penangan arni pen Roton Terang aphan ke adamasara hut CEM lamthe kaning jete kang pua jok pen CEM amunit pusi lamthe ke klang tadolo lason si AP Chelsea tum Chingthong konstituensi along ta kaprek amunit election ke pathur je phat sigbom lo lasi lahai asai ke claim lake BJP RSS tum abidilang no pusi Facebook along sik sidul atokso along ningje pondinte
latum ke ahok pet lek thea farman election ki thurji kali ahok pet thea farman si election ki thurji pasonte latum ASDC kalite APHLC asong along si wang nangji non ke kali anta latum ke mo election haidalote BJP along duntuyat popusi APHLC tum akoy pipon la silahai akoy ki pipon alam kupi koson Development Front Democratic Forum atum kupitong lamklar si pipon jineke aporapan jonghongrek nang kokto News X Report Malong News Karbi hijang si pacipivir nanti lah si masor telere mas bhaja si klaim nahi itu lah bongo sena pen RSS atum lagi lah si non ke halo tum development local development nangji ni tum ke local apande klaim bo pusia pipu poisa ange RSS bongo sena sum si pidun lo la BJP atum apoisa lo council atum BJP parti poisa lo RSS bongo sena tum lo pidam si alang ni tum si non poisa pidun lo gari pidun lo ahem pachikim lo local along ahem kave tum da ahem pachikim lo la poson si non bil la si cintong da du za son isiap song ka salam du la si hala tum abinong la tum BJP sai selu akange latum la local development front pusilam po mohaidet lote BJP ko chewardun turuk po ange BJP sia haile thot le po anke BJP haile thot lote ba congress haile thot lote anke hala long recap ke chepan ki pi la pen $60 power state upon ka chehodai la pen anding pi hini pen anding so troxy ating pen count election ron kaceselam le la ke papitir tik bu ulala tu mata la si karlen la si non rata tum la bang manghunang ni la local development front UPP ne kaselam ke la ke BJP tu makam sai se lagi BJP amunet sai de lo BJP sai se lo la si apraman da di la tum ASDC long da join dundi jong si regional party nangi autonomous state sige nangi posonte alang litum ASDC long join no nahi kali ke APHLC long join no nahi sita la tum apraman da APHLC na nang ne ASDC ta nang ne bu na tu la masya la tum local development front balpa ako la tum edi autonomous state alam ning ye hai apartita development front musi bu la ko yo autonomous state alam ke ning ye hai athema la BJP tum RSS tum kroi credit la tum ban la si development front wan si tok chok la tu rak dolang sarai lening gedun lang development front boleh hedi latum non acha development pulo to develop itum ini po seta itum ce protect te ko pulo mati ni kace protect ka kama bang claim clipping la no anda ni okay kace rai bang kace rai abang claim clipping si development ko la si lada iselam lo na ason institute le do o seta jong si lada itum kace protect itum ke ke rai ko bang ave pulo te halaso institute long di kumalo hada ke dupo CM ta cobai lo pen non khala nili suru pothar amri asonson ni lage rat phan kapa chupai ahok pet jong si ke phan claim ji pulote nang tumta paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council long law selam nai palam rat phan tham det tha la pen ke cheso phan utalos pen thanai bo rat long